for spectrophotometry, ICP, inductively coupled plasma, inductively coupled plasma. Inductively coupled plasma. It is a process involved in ionization. It is process involved in ionization. इसके बैकग्राउंड में हम बता दें कि एक डीसीपी भी होता है, डायरेक्ट कपल्ड प्लाज्मा, डायरेक्ट करेंट प्लाज्मा, सॉरी, but more popular is inductively coupled plasma, ICP source. It is a source. It is not a spectroscopy. It is a source. Now, it is a source. Diagrammatic representation is like this. That is, direct source. That is organ aerosol. RF, coil, RF coil, argon gas, auxiliary source, auxiliary, concertic, concertic quartz tube,
sample aerosol in argon gas. That is the systematic diagram of सिंबल एक ही हो जा रहा है. ठीक. ये ICP source comprised of 3 concentric silica coil. 1, 2, 3. 3 concentric silica quartz tube, each of which is open at top. Liquid sample are nebulized. Liquid sample are nebulized into aerosol and fine mist of sample. हाँ भाई धीरे धीरे बोलते हैं. ठीक, धीरे धीरे बोल रहे हैं. The ICP source comprise 3 concentric silica quartz tube. 1, 2, 3. Each open at the top. Liquid sample are nebulized into an aerosol and fine mist of sample. And introduced in the form of droplet into the ICP. The nebulizer argon stream the nebulizer argon stream that contains sample in the form of an aerosol in the form of aerosol passes through the central tube. इस ट्यूब से पास कर रहा है, सेंट्रल ट्यूब से. The excitation is provided by 2 or 3 turn of metal induction tube, so through which flow of radio frequency current having 27 megahertz frequency the excitation is provided by 2 or 3 coil. यहाँ पे 2 coil हैं. Metal induction tube through which flow of radio frequency current of 27 megahertz frequency take place. The second gas that is auxiliary gas
second gas, that is auxiliary gas, flow at the rate of 10 to 15 liter per minute to maintain the plasma. It is this gas stream that is excited by radio frequency power. The plasma gas flow in a helical pattern to increase the speed of flow. The plasma is initiated by a spark from the Tesla coil probe and thereafter it remains self-sustaining. The plasma itself has a characteristic donut shape. डोनट शेप, ये देखिए डोनट शेप. In which the sample is introduced into relatively cool central hole of donut. This is the description of plasma instrument. Now, sample introduction. Sample introduction. डायग्राम बहुत जरूरी होता है. One of the student, Monica, he always used to make the diagram in analytical, which is important. सैंपल इंट्रोडक्शन, पहले आपको डायग्राम बना देते. ये देखिए, ये देखिए, ये है और ये देखिए. ये एरोसोल, ये थोड़ा बड़ा बन गया है, इतना बड़ा बनाने की आवश्यकता नहीं थी. ठीक, ये देखिए, ये देखिए ट्यूब. ये आपका आ गया सैंपल पोर्ट में. अब यहाँ पे एक हम
ये लगाते हैं। ये ये देखिए, पेरिस्टेटिक पंप, पेरिस्टेटिक पंप, पेरिस्टेटिक पंप, सैंपल फ्लो, सैंपल फ्लो, ठीक। नेबुलाइजर सिस्टम, एरोसोल कैरियर फ्लो, एरोसोल कैरियर फ्लो, कैरियर फ्लो, ठीक। 1 लीटर पर मिनट, 1 लीटर पर मिनट, ये देखिए ये है। The sample in the form of solution is carried out into hot plasma by a nebulizer system at a flow rate of 1 milliliter per minute. The sample in the form of solution is carried out into hot plasma by a nebulizer system at a flow rate of 1 milliliter per minute. The most widely used nebulizer system in ICP is crossed flow nebulizer. Crossed flow nebulizer. Nebulizer. The sample is forced into the mixing chamber at a flow rate of 1 minute, 1 milliliter per minute by peristaltic pump and nebulized by the stream of organ flowing at 1 liter per minute. Another system is Babin, Babin, Babington system of nebulizer, which is used in handling dot slurries that can contain up to 10% solid. Stages of process, stages of process.
स्टेजेज ऑफ प्रोसेस के पहले हम लोग देख ले एडवांटेज ऑफ पेरिस्टाल्टिक पंप. Advantage of the use of peristaltic pump. There are there are several advantages of using the peristaltic pump over the other method. First, minimum fluid contamination. Peristaltic pump does not come in direct contact of the sample. That's why contamination due to mechanical part of pump is not possible. Easy maintenance. Peristaltic pump has minimum mechanical part, which is outside the sample tube. So maintenance and cleaning process is very easy. Third, they can handle wide variety of sample in any medium, viscous medium, abrasive medium, having solid slurry. Fourth, fourth, precise pulsation. ये पेरिस्टाल्टिक पंप is known for precise dosing, precise dosing. Without any pulsation. फिर हम वो मेंटेनेंस वगैरह वो सब फालतू वाली नहीं लिखवा रहे हैं, जो काम की है वही लिखवा रहे हैं. पेरिस्टाल्टिक पंप इज नोन फॉर bidirectional flow, reversible flow. Can operate in both flow direction.
Peristaltic pump has high suction capacity, so they can deliver viscous sample or sample containing solid slurry. These are the major advantage. Now, stages of process. Stages of process. आपको हम डायग्राम से दिखा देते हैं. स्टेजेज ऑफ प्रोसेस. ये देखिए, फर्स्ट स्टेज. ये देखिए, आर्गन गैस. फर्स्ट स्टेज. सेकेंड स्टेज. तीन है. गैस तो गया ही है. ये देखिए, सेकेंड स्टेज. थर्ड स्टेज. थर्ड स्टेज, दैट इज टोर्नेडो फॉर्मेशन. ये देखिए, थर्ड स्टेज. फोर्थ स्टेज, अब सैंपल चला गया. फोर्थ स्टेज. ये देखिए, ये देखिए, सैंपल चला गया. सैंपल चला गया. ठीक. नाउ, यहाँ पे जो है फील्ड बनना शुरू हुआ, प्लस माइनस प्लस. ये देखिए, प्लस माइनस प्लस. लास्ट स्टेज. यहाँ भी आपका बन गया, बर्निंग अब स्टार्ट हो. ठीक. ये ये आ गया यहाँ पे. ये आ गया.
5 stages. There are 5 stages. Cross section of ICP tube. Cross section of ICP tube. Cross section of ICP tube. Argon is circulated throughout the coaxial gas, coaxial coil. Second stage, when radio frequency field is applied, argon gas starts circulating around radio frequency signal. ये देखिए आउट गया इन आया, आउट गया इन आया, ठीक सर्कुलेशन स्टार्ट हो जाएगा अराउंड दी रेडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल. थर्ड स्टेज, argon get charged, argon get charged, producing electron and charged argon ion, negative charge, positive charge. ये देखिए. Fourth, a spark is applied at the mouth of coaxial tube to produce plasma. ये देखिए स्पार्क अप्लाई किए और प्लाज्मा प्रोड्यूस हो गया, ठीक, प्लस माइनस प्लस. Finally, in the last stage, a sample of liquid to be analyzed is injected into plasma to puncture the plasma and encapsulate the sample at a very high temperature within it. In the last stage, sample is introduced. ये प्लाज्मा था, सैंपल इज इंट्रोड्यूस्ड. into plasma to puncture the plasma and encapsulate the sample at very high temperature within it. ये देखिए सैंपल इसके अंदर आ गया. These are the following stages taking place here. Now, ट्रांसफॉर्मेशन इन सैंपल. सैंपल में क्या क्या ट्रांसफॉर्मेशन होता है? ट्रांसफॉर्मेशन इन सैंपल, radio frequency field causes ionization and formation of plasma in the region and subsequently the sample aerosol carrying nebulizer flow punches a hole in plasma. The sample of aerosol is carried out into the center of plasma. The sample undergo following transformation: desolvation,
वेपोराइजेशन, वेपोराइजेशन, ठीक, वेपोराइजेशन, एटोमाइजेशन, आयोनाइजेशन, एक्साइटेशन, एक्साइटेशन, these are the stages, these are the stages। हम आपको बताते हैं यहाँ पे फोर्थ डायग्राम में, ये देखिए प्लाज्मा डेवलप हो गया है। फोर्थ डायग्राम में प्लाज्मा डेवलप हो गया है ना। नाउ अब जो है यहाँ से सैंपल हम इंट्रोड्यूस करते हैं, जो कि प्लाज्मा के सेंटर में पंचर करके ये इंटर कर जाता है प्लाज्मा के अंदर, ठीक। नाउ फॉलोइंग ट्रांसफॉर्मेशन, डिसॉल्वेशन, डिसॉल्वेशन मतलब जो सॉल्वेंट है उससे बाहर आ जाता है। वेपोराइजेशन, वेपर स्टेज में चला जाता है। एटोमाइजेशन, आइसोलेटेड एटम्स आर जनरेटेड, जो हम आपको उस डायग्राम में दिखाए थे ऐसे ऐसे, ठीक। नाउ आयोनाइजेशन, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड देन एक्साइटेशन। ड्यूरिंग एक्साइटेशन आउटर इलेक्ट्रॉन आर एक्साइटेड to higher energy state and we get a very high temperature in plasma. The gas temperature in ICP is 6000 degrees centigrade. It helps to eliminate the chemical interference, जो केमिकल इंटरफेरेंस वहां हो रहा था और अदर मेथड में। हाँ बिल्कुल, ये भी ऐसी है, सोर्स अलग है। The sample inside the plasma remain for 2 milliseconds. Such a minimum time reduces matrix interference. The sample in ICP discharge does not travel outside the discharge tube and experience a uniform temperature. ये हमारा है ट्रांसफॉर्मेशन इन सैंपल एंड इट एडवांटेज बाय यूजिंग आईसीपी टॉर्च कि केमिकल और मैट्रिक्स इंटरफेरेंस दोनों खत्म हो जाता। इमिशन फ्रॉम प्लाज्मा इज यूजुअली पॉलीक्रोमेटिक। इमिशन फ्रॉम प्लाज्मा पॉलीक्रोमेटिक एज लाइक एनी रेडिएशन, पॉलीक्रोमेटिक। Separation is done by monochromator and detection by photomultiplier field. On account of the large number of emission line, अब यहाँ ये देखिए, on account of the large number of emission line, a spectral interference can easily eliminated by using monochromator. The detection limit is microgram
per liter, that is part per billion range. Part per billion range. The sample concentration should be 5 times the detection limit. Sample concentration must be 5 times of detection limit. The upper limit is known as linear dynamic range. Linear dynamic range, which can be achieved by less dilution. तो स्पेक्ट्रल इंटरफेरेंस, मैट्रिक्स इंटरफेरेंस, केमिकल इंटरफेरेंस दोनों हट गए, और सबसे बड़ी बात है कि पार्ट पर बिलियन तक हम डिटेक्शन लिमिट अचीव कर सकते हैं. हाँ, सैंपल कंसंट्रेशन हाई होना चाहिए, 5 टाइम्स होना चाहिए. आईसीपी इंस्ट्रूमेंटेशन. आईसीपी आईसीपी इंस्ट्रूमेंटेशन. ICP instrumentation. There are two basic type of instrument used in plasma emission analysis: simultaneous, sequential. Simultaneous वही है जो उसमें था, मल्टी एलिमेंट. Sequential. Simultaneous spectrometer. In this instrument, radiation from plasma enter through a single slit and then dispersed by concave reflection grating. गुड, पहले डायग्राम बना देते हैं, ये भी अच्छी बात है. हाँ, समझ तो आता है, समझ आता है. पहले अगर डायग्राम बना दिया जाए तो समझ अच्छा आता है. वेरी इंटेलिजेंट. ये देखिए, ये है डायग्राम. ये देखिए, यहां से अपना आईसीपी टॉर्च, ये है यूनिट अपना. ये देखिए, इसमें जो था, ठीक, ये देखिए सैंपल जा रहा था. ये देखिए प्लाज्मा पे आ गया ना. अब ये देखिए यहाँ पे मोनोक्रोमेटर, स्लिट, ये देखिए स्लिट, diffraction grating, which is concave. Diffraction grating. Diffraction grating.
डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग। ये देखिए यहाँ पे रेडिएशन आया और ये देखिए ये यहाँ पे जाएगा ऐसे, ये देखिए ऐसे। ये एंट्रेंस स्लिट। यहाँ पे एक जेट स्लिट, पीएम ट्यूब, फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब, कनकेव डाइफ्रैक्शन ग्रेटिंग, डाइफ्रैक्शन ग्रेटिंग, मोनोक्रोमेटर, एंट्रेंस स्लिट, एंट्रेंस स्लिट, मोनोक्रोमेटर। ठीक, ये है आईसीपी का साइमल्टेनियस स्पेक्ट्रोमीटर, simultaneous spectrometer. In this instrument, radiation from the plasma enter through single slit and then dispersed by concave reflection grating. The component wavelength reach a series of exit slit. घूमते घूमते ये आ गया एग्जिट स्लिट, which isolate the selected emission line for a specific element. The entrance and exit slit and diffraction grating surface are positioned along the circumference of Rowland, circumference of Rowland circle. The curvature of which is equal to the curvature of this Rowland circle is equal to radius of curvature of concave grating. The light from each exit slit is detected to fall on the cathode of photomultiplier tube. And one of each spectral line is isolated. The light falling on PM tube
give the output which is integrated on capacitor. Integrated by capacitor. The resultant voltage is converted to concentration of each element present. तो ये हमारा प्रोसेस है। ठीक, यहां से ये गया डाइफ्रैक्शन प्लेटिंग, ये आया। अब यहाँ पे जो हमारा है एक रोलैंड सर्कल है, उसके सरकमफ्रेंस पे सब आएगा। रोलैंड सर्किल का कर्वेचर, द कर्वेचर ऑफ रोलैंड सर्कल इज इक्वल टू रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ कनकेव प्लेटिंग. The light from each exit slit is detected to fall on the cathode of photomultiplier tube. ये सारे आयन जो जा रहे हैं वो फिर इसको कन्वर्ट करता है करंट में, जो कि कैपेसिटर में चार्ज स्टोर होता है, वो फिर पोटेंशियल में कन्वर्ट होता है, और ये पोटेंशियल प्रोपोर्शनल टू कंसंट्रेशन एलिमेंट. That is the simultaneous multi-element spectrometer. Simultaneous now multi-channel spectrometer. Multi-channel spectrometer. Multi-channel spectrophotometer. They are capable of measuring the intensity of emission line up to 60 elements simultaneously. तो पीरियोडिक टेबल में 120 तो 117 तो है ही अभी तक, 60 एक बार है. To eliminate the effect of possible non-specific background radiation, one or more additional wavelength may be measured, and background correction is done by either Zeeman or Smith system, जो दोनों पढ़ाए थे फ्लेम में. और यहाँ एक नया टेक्निक भी है, और background at each specific wavelength can be subtracted by using vibrating quartz plate. Background at each specific wavelength can be subtracted by using vibrating quartz plate, which result in a small shift of wavelength. The emission of the shifted wavelength is then subtracted from original value.
एडवांटेज ऑफ मल्टी चैनल इंस्ट्रूमेंटेशन सेम है. एडवांटेज ऑफ photoelectric multi-channel instrument. The main advantage that with modern computational facilities, the main advantage is with modern computational facilities, rapid simultaneous analysis may be done. With better precision. The result of 25 element can be obtained in 1 to 2 minutes. Sequential spectrophotometer. Sequential मल्टी चैनल तो हो गया, साइमल्टेनियस मल्टी चैनल. नाउ सीक्वेंशियल. Sequential. इसी डायग्राम को मॉडिफाई कर देते हैं. एक सीक्वेंशियल, सीक्वेंशियल. अरे यार, ये है.
L1, Hg lamp, slit S1, slit S2, slit S3, RP, RP, B1, M1, M2, G1, G2, ठीक, ये है इंस्ट्रूमेंटेशन इसका. In this instrument, the plasma is located at upper center of a spectrometer, upper center of the spectrometer, just above the nebulizer, which is powered by computer controlled peristaltic pump. Communication with instrument take place on video display, which provide the graphics to simplify the development of method. Thermoelectron 200 ICP. Thermoelectron 200 ICP spectrometer. Spectrometer. It's shown in this diagram. Optical system. Light from plasma source passes through a lens on to mirror M1. लेंस के थ्रू पास हो रहा है मिरर M1. The angle of mirror M1 is adjustable under computer control. Following M1, the light travels through a monochromator defined by mirror M2. ये देखिए मोनोक्रोमेटर मिरर M2 पे जाएगा. And graphene G1. The function of this monochromator is to reduce the level of other light, which may create problem in plasma system. The light then pass through
slit S2 and travel through second monochromator and grating G2 and mirror M3 and mirror M3. Which improve the resolution. The system provides a resolution of 0.02 resolution 0.02 nanometer. Comparable with emission line width. ये M3 है, M3 है. Before each wavelength scan, the grating locate itself by finding 365 nanometer triplet of mercury light source. It then moves sequentially to wavelength for element to be determined. HG के वेवलेंथ से पास होना पड़ता है. इसका फायदा क्या होगा? बैकग्राउंड करेक्शन. ब्लैंक का काम कर देगा ये कि 365 तो सब में होगा. The instrument can also be equipped with second double monochromator, making it possible to analyze 24 elements per minute. In addition, a high resolution vacuum monochromator is also available. Which extend the wavelength range down to 170 nm. Enabling the determination of those elements which produce emission line in vacuum ultraviolet region such as sulfur. ICP, atomic emission spectroscopy, ICP, AES, instrumentation. Nebulizer, it consists of nebulizer, pump, spray chamber, sample injector, ICP torch,
RF generator, detector. Nebulizer, pump, pump, spray, chamber, sample injector, ICP torch, sixth, RF generator, radio frequency generator, seventh, detector. Nebulizer are devices which convert liquid into aerosol for forward transmission to the plasma. Pneumatic, pneumatic or ultrasonic forces are used to breaking up droplet of sample. Pump. These are used to pump liquid into nebulizers. Usually peristaltic pump are used which do not come in contact with liquid. Tubbing should be dependable and made from appropriate material. Tubbing, जो उस दिन बताए थे ना जिसमें पंप जा रहा था अंदर ऐसे. Sprayer. The spray chamber is used to transport liquid droplet into the plasma. It is located between nebulizer and ICP torch and remove large droplet. स्प्रेयर का ये काम होता है कि ड्रॉपलेट ऑफ 10 माइक्रोमीटर पास थ्रू sprayer. Extra solution is drain off. Sample injector. The sample is kept in it and via a pump it goes to nebulizer. Usually hydride generator is used for arsenic, antimony, bismuth, mercury, arsenic, antimony, bismuth, mercury, germanium, lead, selenium, tellurium, tin. Solid sample introduced via a arc or a spark source. ICP torch जो था maximum temperature 6000 degree centigrade, but it has several temperature range. Radio frequency generator. This is a device to provide power for generation of plasma discharge, जो बताए थे. Power range is 600 to 1 kilowatt. Frequency 27 to 56 megahertz. Piezoelectric quartz crystal are used to produce oscillating signal.
detector, a photomultiplier tube is used to measure the intensity of emitted radiation. It is capable of amplifying an electrical signal by combination of diodes. डायनोड्स हम आपको क्रोमेटोग्राफी में भी पढ़ाए हैं, HPLC वगैरह में. 9 to 10 dynode stages are useful for amplification of the current. करंट फिर कैपेसिटर में स्टोर होता है चार्ज, फिर उस वोल्ट में कन्वर्ट होता है. ये हमारा है. Application of plasma emission spectroscopy. First, analysis is considerably simplified with ICP AES technique. Two, usually traces of metal like copper, iron, manganese, magnesium, calcium, zinc. Phosphorus and calcium from beer or wine are best analyzed by ICP AES. Third, ICP technique can be used to analyze aluminum from blood, copper in brain tissue, selenium in liver, and sodium in milk. Fifth, in geological and environmental, lanthanide in rock can be analyzed. Iron, copper, cadmium, nickel, molybdenum, and vanadium from water can be detected. Sixth, in ICP, the plasma source is able to reproduce atomization condition. The plasma source is able to reproduce atomization condition with a far greater degree of precision than obtained from the either arc or spark spectroscopy. Seventh, ICP technique is especially useful for multi-element detection over a wide concentration range. Comparison of ICP AES with AAS, atomic absorption. The first detection limit is better in ICP AES, while in AAS it depends upon kind of metal.
Second, accuracy is better in AAS than in ICP AES. Third, in ICP AES, one need a highly skilled person, while average skill is required in operating AAS. ये हमारा था आईसीपी, और ये आपको मैंने सारा स्पेक्ट्रल टेक्निक करवा दिया। अब हम लोगों के पास केवल बचा पेट्रोलियम एंड कोल एनालिसिस एंड मिनरल एनालिसिस, यही बचा आपका एनालिटिकल में। ठीक, तो ये हम लोग आने वाले दिन में कर लेंगे। ठीक, बात क्लियर?